Olulusasazo lwendaba lusiza ngqo kwikomkhulu le-SABC e-Auckland Park eGauteng nazo ziphambili ngokuhlwanje. All those that have adhered and those that are within their constitutional right to do business but still awaiting the processes in terms of the outcomes as they are led by the municipalities will not be penalized. Umphathiswa ophuhliso lwamashishini amancinci uNkosikazi Stella Ndabeni-Abrahams uthi abazokuhlwaya abasalinda iziphumo zezicelo zabo zokubhaliswa kwamashishini abo ngenxa yeengxaki eziye zavela koomasipala babo. Bafikelele kwi-12 abantu abasweleke kwiziganeko eziphathelene nemozulu emaxongo kwiphondo KwaZulu-Natal kwaye kulunyukiswa ukuba kulindeleke ezinye imvula ezimandla kweli phondo. Taking on Nondola. Kwezemidlalo iqela lamazulu linyukele kwindawo yesihlanu kwi-Betway Premiership emva kokuphumelela umdlalo wesibini ngokulandelelana. Molweni emakhaya nanguvimbe sinilungiselele wona ngokuhlwanje. Umphathiswa ophuhliso lwamashishini amancinci uNkosikazi Stella Ndabeni-Abrahams ubambe ngazo zozibini kubanini bespaza abaye basabela ikhwelo lokubhalisa ngokusesikweni amashishini abo kwaye uthi abasalinde iziphumo zezicelo zabo ngenxa yeengxaki eziye zavela koomasipala babo abazukohlwaywa okukuzana njengoko bebenikwe de ibe ngolwesihlanu ogqithileyo abanini bespaza ukuba babhalisa amashishini abo. Umphathiswa bethetha noNondaba ePitoli nalapho ephawule ukuba kubekelwe bucala i-500 million rand yengxowa-mali ezakuxhasa amashishini amancinci. Umphathiswa wophuhliso lwamashishini amancinci uNkosikazi Stella Ndabeni-Abrahams uthi kule ngxowa-mali ye-500 million rand imali engange-150 million iza kuphuma kwisebe lakhe ze i-350 million rand iphume kwisebe lezorhwebo noshishino. We will now take the initiative that we are going to scale up. We have already announced the 500 million Spaza Shop Support Fund that is between the Department of Small Business Development and DTIC, with 150 million rands that is contributed by the Department of Small Business Development and 350 million rands provided by the Department of Trade, Industry and Competition. And we are soon to launch that in the next coming 2 weeks, and a date will be communicated because we're still aligning diaries of all those that are involved. Umphathiswa uvumile ukuba kukho imingeni koomasipala bathile kwaye ngoomasipala abangama-60 kuphela kwabayi-257 abasebenzisa ubuxhaka-xhaka bale mihla kwinkqubo yokubhalisa ngokusesikweni izpaza. We do know that the process had challenges, with many municipalities not having electronic business registration systems. We found that only 60 out of the municipalities in the country have a digital business registration system. Now we want to say to all those that have registered or adhered the call to go and register their businesses, that all those that have adhered and those that are within their constitutional right to do business but still awaiting the processes in terms of the outcomes as they are led by the municipalities will not be penalized. Ukanti kwiphondo laseGauteng kuphela zingaphaya kwa-17,000 izicelo ezifunyenweyo kwaye kwezi zicelo zingaphaya kwa-7,000 eziphuma kubemi bangaphandle ngelixa izivenkile ezingaphaya kwa-15,000 ezifunyanwe zingathobeli imiqathango yokusebenza kweziphaza. Umphathiswa uthi kulindeleke ukuba le ngxowa-mali yokuphuhlisa amashishini amancinci iphehlelelwe kwezi veki zizayo. Isebe lobambiswano ngolawulo nemiba yezemveli KwaZulu-Natal lithi sele kubhubhe abantu abali-12 kwiziganeko ezidibene nemo embi yezulu ukuqala ngomhla we-12 kwinyanga uFebruwari kweli phondo. Umntu omnye usalahlekile eLamontville emva kwezantyalantyala zemvula kwiveki edlulileyo. Izikhukhula ezithwaxa eli phondo sele zidala umonakalo kwizindlu, amashishini kuquka iziseko ezingundoqo. Yize ezinye izakhamuzi zisazama ukwakha kabusha izindlu zazo kulandela izikhukhula zangesonto elidlule, imvula isaqhubeka kwezinye izingxenye zesifundazwe. Imigwaqo eminingi enkabeni yeTheku namaphethelo ibivalwe ngamanzi kulandela imvula enamandla. Abezimo eziphuthumayo bahlenge imindeni eminingana ezindaweni ezahlukene zeTheku emva kokuthi amanzi abesengene agcwala ngaphakathi ezindlini.
Iziphathimandla zinxuse izakhamuzi ezakhele ezindaweni eziphansi ukuthi zifune izindawo eziphakeme. Njengoba sibona ukuthi kunenhlekelele yezikhukhula, imvula lokhu inile ikakhulukazi eindaweni eyigudla ugu, umasipala waseMzumbe, umasipala waseMdoni nomasipala waseReyinkonyeni, ikakhulukazi imigwaqo engenelela eThekwini kusukela namhlanje isingamaxhaphozi ngenxa yemvula enamandla ehlasele idolobha laseThekwini. UButhelezi uthi uhulumeni usheshile ukuhlanganisa izinsiza ukusiza labo abakhahlanyezwe izikhukhula zakamuva. Ngakho-ke ngokubambisana namakhosi nomasipala sizohlela indlela yokuthi abantu babekwe ngendlela ezobavikela, ngendlela okuzothi makufika izinhlekelele ezifana njengalezi kungabi abantu bakithi abalahlekelwa imphefumulo yabo. Kithi kuyasidumaza, kusikhathaza kakhulu ukuthi kulezi inyanga ezimbili sebengaphezulu kwama-20 abantu abalahlekelwe zimpilo zabo. Iziphathimandla zithi zisacubungula umonakalo esifundazweni sonke. Abashayeli bezimoto balulekwe ukuthi baqikelele kakhulu futhi bagweme izindawo ezigcwele amanzi. Ngikunenhlakanipho Magwaza ezindabeni ze-SABC eMzumbe. Umbutho onoteksi eMbombela eMpumalanga uthathe inyathelo lokwenza uxolelwaniso emva kokungavisisani phakathi kwabaqhubi beteksi kunye nabaqhubi bezithuthi zabucala nabatyholwa ngokuthutha abafundi ngezithuthi ezinezitulo ezisixhenxe zokuhlala. Okukwenzeka emva kwembalelwano ethe yatyhutyha kumakhasi zonxibelelwano ithintela ukuthuthwa kwabafundi zezithuthi. Ukungavisisani phakathi kwabaqhubi babafundi abanemoto ezinkulu kunye nonoteksi eMbombela kuyafudumala. Oku emva kweqwebhe liphume kwiveki ephelileyo lisithi abangenazo imvume zokuqhuba kufuneka bayeke ukusebenza, nto leyo ephembelele kukungavisisani kwabo. We are not talking about those taking stuff at home. We are talking the advisors that takes up people at the route. The people that moving around town, moving even around location where we stay. Collecting a people. To those who take a staff, we agree with them that is those malume that takes the children to the primary and what you call crash. So we said to them they can carry on to those children. We don't have a problem about it. Umbutho wabaqhubi bezithuthi ezinkulu zabafundi utyholo onoteksi ngokunganyaniseki besithi eliqela liyabangcungcuthekisa kuba bethutha abafundi. Topstar, we did have talks with them, but what they did on the ground is not what we have agreed on. So the taxi drivers are stopping everyone on the ground. They don't look for the guys who are stealing their people, the staff people, but they are also stopping the guys who are taking kids to school. Yomibini lemibutho ibeka ibala kwisebe lezothutho lephondo ngelithi isebe liyabaxabanisa. Government doesn't do nothing. If you can recall, this fight from taxis to the advancers started at Matsulo and they went to Malelani. When they say we must go and apply, we did go and apply, but they are not giving us anything. They are just giving us slips. Ukanti ke isebe alikhange livele ukuze liphefumle kule nyewe. Sinamkele kwakhona kwindaba zelijelo. Uyakwazi ukubukela izindaba kwijelo le-YouTube uthi SABC indaba zesiXhosa. Ukanti xa ubukele sicela ucofu like ze ukuba kwamcofu subscribe sibongoza wenze njalo. Unqaku lokuqala sithe. Umphathiswa wophuhliso lwamashishini amancinci unkosikazi Stella Ndabeni-Abrahams ubambe ngazo zozibini kubanini bespaza abaye basabele khwelo lokubhalisa ngokusesikweni amashishini abo kwaye uthi abasalindi iziphumo zezicelo zabo ngenxa yengxaki eziyezavela komasipala babo abazukohlwaya. Okukuzana njengoko bebenikwe de ibe ngolwesihlanu ogqithileyo abanini bespaza ukuba babhalisa amashishini abo.
Ubishop osandul kubekwa kwibandla lamakatolika eGauteng uCardinal Stephen Breslin ubambe umthandazo wokuba iphile ngokukhawuleza inhloko yelibandla uPope Francis namhlanje. Sele kuqenqeleka iveki ezimbini uPope Francis oneminyaka engama-88 oke sesibhedlele enyangwa kwisifo semiphunga. Abakhonzi becawe yase-Roman Catholic baphume ngobuninzi babo ukuthandazela ukuphila kukaPope Francis. UPope waye wafakwa isibhedlele ngomhla we-14 kweyoMdumba ukutsho kuFebruary ukunyangwa kumkhuhlane obumhlasele ngokumandla. Ukusukela apho ufunyaniswe nesifo semiphunga. Imo yempilo kaPope ikhokelele ekubeni uBishop waseCatholic eGauteng uBishop Stephen Cardinal Breslin akhokele umthandazo nalapho abanye bavakalise imiyalezo yempiliso nokuhle kodwa. And today I decided to come in the church so that we can put him in prayer for him to get recovery so soon. We gather today so that we can pray to our Pope, so that Almighty God will visit him in a special way to heal him. Kambe ke uKaBreslin umethulele umnqwazi uPope exinisa iminyaka eli-12 eqenqelekileyo exolelanisa uluntu kwihlabathi jikelele esemagunyeni wenkonzo yamaCatholic. We ask you, Lord, in his suffering and sickness, to give him comfort and consolation. Strengthen him in his faith, hope and love. We ask you, Lord, to be close to him at this time. Lord, hear us. Kananjalo uBreslin ukwakhunge ukuba luthomalalise uxolo kwiingxabakaxaka zemfazwe kumazwe ahlukileyo kwihlabathi. We pray too, Lord, for peace, peace throughout the world. We remember Palestine, Gaza, the Holy Land. We pray for peace in Ukraine and peace with Russia. We pray for peace in the Congo and Sudan. Ukanti ke inkonzo yamaCatholic yeyona cawe yamaKrestu enkulu kwihlabathi jikelele. Bambi babambelele ethembeni kumanyathelo wayo wokulawula iinkqubo zokuphuhlisa eRoma. Icawa yamaNazaretha yenye yezona nkolo zinkulu zomthonyama kwilizwe lama-Afrika. Elibandla liyaququzela ukulungiselela isikhumbuzo somhla wosuku olukhulu nobalulekileyo kubo phantsi kwesikhokelo sikaBishop Nyaziwe Zulu Shembe. Le cawa iza kubhiyozela iminyaka eli-115 yasekwayo ngomhla we-10 kaMatshi kwilali yaseMthentu Cebukuhle Mthatha eMpuma Koloni. Osomashishini abasakhasayo baxhomeke intente apha icandelo elihlalisa abantu ingakumbi abantu abanezindlu eMthatha kulinde kuba baxhamle kakhulu nanjengoko amalungiselelo emibhiyozo yebandla lamaNazaretha qhubekela phambili. Siyabenefisa ngokuthi njengoba amathuba emisebenzi engekho emphakathini sakwazi ukuthi siqoqa abantu abanye abafunda ukuthunga iNazaretha sibafundise sidayisa economy iqhubeke. Lapha sihamba sidayisa sizama impilo ukuthi ikati phela lingalali eziko abantwana balale bedlile bayiswe ezikolweni isoko isitolo lesi esiyaye zame ngayo yonke ngokusemandleni ukuthi ekhaya kulale kudliwe. Abaqoqozeleli bathi abantu bangosomashishini bazofumana indlela yokuba bathengisa zonke izinto abanazo. Bathi le nkonzo yamaNazaretha ikhuthaza kakhulu ubuAfrika, amasiko nesithethe. Sinenqwaba yabantu uninzi labantu abalapha ngabantu abangonobhizi abazithengiselayo abangaqeshwanga ababalapha bethengisa zonke inhlobo zokudla. Le lali yaseMthentu ngoku izaliswe zintente bahambi baxhomeke indawo zokuthengisa uqinisekisa ukuba bonke abantu abazohambela lo mbhiyozo bafumana zonke izinto ezisetyenziswayo kweli bandla. Osopolitiki isifundiswa osomashishini kulindeleke ukuba badibane apha ngomhla we-10 kule nyanga iphezulu nanjengoko kuzobhiyozelwa iminyaka eli-115 lasekwayo elibandla kululeko Nyembezi eMthatha. Abantu abaphila ngokhubazeko bamemelele kwabo basemagunyeni kuba baqale imingeni abajijisana nayo. Uthotho lwabantu abangaboni kakuhle abangevayo nabakhubazeke ngokomzimba bahlangene ePolokwane ukubhiyozela usuku oluqatshelwa jikelele lwesitulo sabakhubazekileyo samavili. Inxalenye yemibhiyozo iquke imidlalo yeqonga neemvumi zabaphila nokhubazeko.
Usuku oluqaphela ukusetyenziswa kwesitulo sabakhubazekileyo okanye abonzakeleyo i-wheelchair lubhiyozelwa minyaka le. Lusuku olumiselwe ukuxhobisa abaphila nokhubazeko ngokusasaza ulwazi mayela nefuthe le-wheelchair kubantu abaphila nokhubazeko abazisebenzisayo. Kuxhelwe exhukwana ePolokwane abantu abaphila nokhubazeko bebonisa iitalente zabo phambi kwenginginya. Eyona njongo ncakasana kukubeka elubala iindlela ezintle zokusetyenziswa kwe-wheelchair. Today we are celebrating our 6th International Wheelchair Day. We are celebrating our wheelchairs for giving us freedom to do whatever we can. Ke kambe olusuku lwasungulwa ngo-2008 kubhiyozwa kwihlabathi jikelele. Abaculi, abadanisi nabadlali beqonga babonakalise izipho zabo. La magcisa aphila nokhubazeko avakalise iingxubakaxaka ezibaxananazeleyo ezifana nokujongelwa phantsi nokungafikeleleki kulwazi olungqamene nemo yentlalo yabo. Challenges that I'm facing as an artist, especially with disability, we're facing that challenges of people take advantages. When you are a disabled person, you are not limited to the space where you are at, but also that the world is your oyster, so you can achieve anything as long as you are able to have access to that information. Logama inkali saxinge etyeni nakwimingeni efana nokusilela kwendawo ezilungele ukuhamba amavili we-wheelchair kumaziko nangentswelangqesho kuluntu oluphila nokhubazeko. Bambi bavakalise ukuba umyinge omandla wabantu abaphila nokhubazeko kukuba bayanzinyelwa nakukufumana indawo kumaziko emfundo enomsila. Ukanti ke imibutho emele abantu abaphila nokhubazeko ihlabe ikhwelo longenelelo kwicandelo labucala nakurhulumente ngokuphathelene nemibhodamo abakhubazekileyo abamokamokana nayo kweli. Intombazane eselula yasemqanduli kwiphondo Mpuma Koloni ivele yabanguvula indlela ngephulo lokhuphiswano lonobuhle okukuzana njengokukhulelwa kwabantu abatsha usuleleko ngentsholongwane kagawulayo kuquka ubundlobongela obusekelezelwe kwisini iyimingeni ejongene nabantomazana aselula. Olukhuphiswano nolubizwa Miss Fearless lugxile kumantombazana aselula nakwindawo ekunzima ukufikelela kuzo. The reason why I entered Miss Fearless is that I want to step out of my comfort zone, develop new skills such as public speaking and confidence building. Ukhulela kwilali ezisemaphandleni nalapho umphathi kaMiss Fearless Eastern Cape kwakugxekwa khona umzimba wakhe kuye kwamenza abe nentshisakalo yokunceda abantwana abangamantombazana aselula. Usibahle Diba uthi ukwiphulo lokuqinisekisa ukuba aba bantwana bayazithemba kwaye bayazamkela. Ukuze ndiqalise uMiss Fearless ndendaqaphela bana baninzi abantwana ababethekayo kwi-confidence, abana confidence and abanye ndiyabona bangabantwana abaneziphiwo like bayakwazi uacta, bayakwazi udance, abanye bayakwazi umodela but bayoyika ukuqala into entsha. So ndaqonda ke ngoku mandiqale le nto to collect abantwana one bathi bana kubalekile babe ngumntana one-confidence because i-confidence yakuthatha kubeke somewhere. My name is Yakeka Jesler, Miss Fearless Eastern Cape finalist for 2025. I am a kind, confident and a loving young lady. Omnye wabazali uthi kuyabavuyisa ukubona utshintsho oluncomekayo ebantwaneni babo. UOnika ebengumntana ongakwaziyo ukuthetha, ne? Ebengakwazi ukuthetha belila xa sekufuneke ethethile. Kodwa ngoku uyekile ukulila, une-confidence, uyakwazi ukuma kwitshomi zakhe athethe. Eyanto ndiyirhalelayo ke ndirhalela into yoba ingaphelile apha kuMiss Fearless ahambe ayongenela nezi pageants ezinkulu oMiss South Africa uba ngaba kufuneke kwenzekile ahambe ayena overseas. Eqaleni ndandingumuntu owoyikayo uba abantu bathini xa mhlawumbi umuntu endijonge ixesha elide ndithi yima ucinga uba ndimbi okanye xa ndibona abantu behleka mhlawumbi ejonge ngakum bendiqonda uba bahleka mna na. Then ke ngoku once I joined Miss Fearless, like I had nothing against them, like xa uhleka I don't mind. NdinguNomzwanele Mngoma eMthatha.
Iqela lebhola amazulu linyukele kwindawo yesihlanu kwi-Betway Premiership emva kokuphumelela umdlalo wesibini ngokulandelelana. Usuthu luthwaxa iCape Town City ngamanqaku 2-0 eThekwini. Amazulu sele eqokelela amanqaku 29 emva kwemidlalo engama-20. Ukanti iCape Town City sele ihleli kwindawo ye-10 emva kokubethwa kwimidlalo esithandathu ilandelelana. Sibulele mawuthonga sibuleke indlebe sinikhumbuze ezangomso siza noxa bethu ngesizulu busuku benzolo.